Yua anŭn mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing. Lu bruă lu tơlơi ta ƀuh ră anai ƀing Yuan, kơ ră anai ñu rŭng ai grăp hrơi mông ƀơi anih kring Tây Nguyên tơpơngư ta pô. Yua anŭn tơlơi ñu rŭng hiư̆m pă, djăp plơi tăm ñu yom thưr. Tui ta ih lăng, ta ih ƀuh abih bang bruă kang ñu ngă ta anŭn lĕ kang ƀai jai kơ ană ƀuôn sang ta hil thu amăng pran jua. Ta ƀu kiăng ôh tơlơi hơdip Yuan ngă ta anai. Ñu pơmĭn ñu ngă ta anai kah ñu yua dân đe yơh. Ƀuh kơ tơlơi hơdip yua ană ƀuôn sang. Lĕ ană ƀuôn sang ta hyu hma ñu wai, mă ană ƀuôn sang ta nao kơmpŭ Ơi Adai ñu wai, mă kiă kriê abih bang yơh. Anai mơi mă video anai ñu yua phát động công chúng. Brơi rĭm tơpul thâo krăn kơ bruă lŏn čar, lĕ thâo krăn kơ bruă Đêga ñu lĕ. Brơi nao ƀuăn krơ̆ng ƀơi anăp ană ƀuôn sang, lĕ ƀuăn krơ̆ng ƀơi anăp ñu, ƀu thâo ngă tah bruă kơ lŏn čar, lĕ kăn hmư̆ bruă kơ Đêga arăng plư lơi. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa, anŭn tơlơi anai lĕ mơi brơi ih lăng tơlơi video hmâo 2 mơnit. Ih ƀuh klă kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta pơhiăp. Leh dơ̆ng kiăng tui ñu dŭm tiap leh tiap anŭn. Pơ ih đah ih lĕ ih ƀu kiăng ngă ôh Đêga lĕ ih kiăng ngă, ih kiăng ngă ană Yuan thâo mơ̆. Yua anŭn hơnai ñu tơm tit ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Leh dơ̆ng anăm hmư̆, leh anăm tui hăng tơpul ƀu arăng plư ôh. Anai ñu tơlơi anai lĕ hmư̆ plư. Ta tha leh, đa ơi, đa yă, đa amĭ, đa ama arăng leh đa. Đa rơkơi arăng leh đa. Hiư̆m pă ta tơ hmư̆ arăng plư mơ̆. Yua tơlơi plư, tơlơi arăng hmư̆ anŭn lĕ tơlơi geh găl. Arăng tŭ ơi yơh kơ bruă lŏn čar. Sui thun leh, tŭ ang tơ ñu. Ñu ƀu thâo đĭ piar ôh, ñu ƀu brơi ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Ih ngă hma ñu ngă mă hma, ih đĭ dêh tơngah lan ñu mă dêh đĭ tơngah lan. Ih čŏng glai, ñu mă ih čŏng glai mơ̆, ih hyu ngui, ñu mă ih hyu ngui mơ̆, ih kơmpŭ Ơi Adai, ñu mă krư̆ ih kơmpŭ Ơi Adai mơ̆, ih hyu mơñum, pai asơi ñu mă kơčăm ƀing ih mă yua pai asơi mơ̆. Anŭn sa mơta kơ bruă ƀing đảng Cộng sản Việt Nam anai hơdip hăng ñu rơmut lĕ hơdip. Anŭn abih bang tơlơi mă pơhiăp ih pơñen lĕ ayŏng adơi ah. Hơnai ñu blah ih amăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ih sĭ kơtor, ñu ƀơ̆ng ƀơi kơtor. Ih sĭ pơdai, ñu ƀơ̆ng ƀơi pơdai ih. Ih sĭ kơphê, ñu ƀơ̆ng ƀơi kơphê ih mơ̆n. Ih thâo mơ̆ kơphê ñu sĭ. Kơphê ih lĕ anŭn ñu yua chiến tranh bằng kinh tế. Yua hơget lĕ chiến tranh cộng sản ñu chiến tranh bằng kinh tế anai. Ih pla kơphê ih 1 ký 50 ƀôdah 50.000. Samơ̆ ñu tấn công ih lĕ kơphê ih dŏ 20.000 đôč, còn 30.000 tơ ñu. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu tấn công vào kinh tế anai. Leh dơ̆ng phân ñu săk săk hmâo 2 triệu, 3 triệu phân. Samơ̆ ih ngă pơdai ih lĕ ƀu hmâo đĭ, ih ngă kơtor ih kăn đĭ, ih ngă pơblang kăn đĭ mơ̆. Ñu ƀơ̆ng abih yơh. Ih ƀuh. Kơsăk pơdai ih thâo lĕ pơdai, kah Čreo huyện Phú Thiện ih ƀuh yơh, ngă pơdai blŏ prŏng mă, ngă mă ia Yuan pia cánh đồng anŭn. Samơ̆ kơsăk hơblah leh hmâo 2.200. Samơ̆ pơdai ih sĭ lăm 1 ký leh hiư̆m pă. Či 900 đồng. Ih ƀuh yơh. Gấp đôi kơ anŭn kah tui tloh kơ hơpă blah kơsăk ñu anŭn. Yua anŭn ta ană ƀuôn sang ta ƀuh ră anai lĕ ƀu kiăng hmư̆ kơ tơlơi tơ ñu ôh. Leh anai dơ̆ng iâu pơƀut ană ƀuôn sang phát động công chúng anai lĕ ƀơi anih tỉnh Đắk Lắk. Yom thưr anăm hmư̆ pô anai pô anai ôh. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video met wa. Cùng toàn thể nhân dân bà con buôn Choang online. Tôi tên là Nguyễn Đắc Nê, sinh ngày 20 tháng 7 năm 1986, quê quán buôn Hồng 1A, xã Ea Ui, huyện Krông Pách, tỉnh Đắk Lắk. Chỗ ở hiện nay, buôn Choang. Tôi tên là Y Phách Nê, sinh ngày 20 tháng 7 năm 1986, quê quán buôn Hồng 1A, xã Ea Ui, huyện Krông Pách, tỉnh Đắk Lắk. Chỗ ở hiện nay, buôn Choang Ea Lai, xã Krông Ching, huyện Mă Rơk, tỉnh Đắk Lắk. Tôi kiểm điểm những hành vi sai trái của tôi. Vào tháng 3 năm 2019, tôi bị Hơwăn Êban, hay còn gọi là Mỹ Săn, tuyên truyền lôi kéo tôi tham gia vào nhóm thành lập nhà nước Đêga. Đến năm 2022, tôi thành lập nhà nước Đêga. Sau khi làm việc với cơ quan công an, tôi mới nhận thấy việc làm của tôi là sai trái, vi phạm pháp luật. Bản thân tôi xin kiểm điểm và cam kết như sau. Từ nay không tham gia vào nhóm thành lập nhà nước Đêga và lính Đêga. Báo ngay cho chính quyền địa phương khi biết ai có liên quan đến nhà nước Đêga. Tuyệt đối không nghe, không tin, không làm theo lời tuyên truyền chỉ đạo của bọn phản động FULRO để thực hiện các hành vi biểu tình, bạo loạn, khủng bố chống chính quyền. Tôi xin bản tự quản buôn Choang Ea Lai, chính quyền xã Krông Ching cùng toàn thể bà con nhân dân bỏ qua cho tôi về lỗi lầm này. Đấm. Kâo mơit kơ phung khua, tơ mua, tơ ƀuôn Čuah, Ea Mlai, anŭn phung ƀuôn sang. Kâo anăn Y Phách, hruê kơtiêng 20 mlan 7, thŭn 1986. Anôk kơtiêng ƀuôn Hăng 1A, xã Ea Ui, huyện Krông Pach, tỉnh Đắk Lắk. Anôk dŏ kơ anai hĭn, ƀuôn Čuah, Ea Mlai, xã Krông Jing, huyện Mơdrăk, tỉnh Đắk Lắk. Hruê anai kâo hĭn dah jing bruă ngă kâo, hruê kơ 3, thŭn 2019, kâo ƀu tŭ hŏng Panh Êban, Mĭ Sanh, đŏk tơm kâo, nao kŏ mjing kơhan Đêga. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi mơdah yơh tơlơi ruă ruê kơ mơnuih ƀuôn sang ta ră anai hiư̆m pă. Ta ƀuh ñu plư, lĕ djăp anih tăm yơh kơ ñu kih kal hăng tơlơi ñu mơtă kơ ană tring plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn tơlơi anai lu yơh, met wa ta huĭ yơh. Laih dơ̆ng mơi ƀu kiăng ngă kơ Đêga ta. Yua ñu áp đặt lĕ, yua ta lĕ, Đêga lĕ ñu iâu, kiăng tlưh kơnuk kơna ñu pô. Laih dơ̆ng kiăng đaŏ kual hơjăn. Yua anŭn yơh ñu lĕ ta mơnuih jing pô ƀu hiam ôh. Samơ̆ tơlơi hiam ƀu hiam hlơi pă ƀuh, chính thức ƀing ñu ƀuh. Ta ƀu djơ̆ mơ̆ng rê mơ̆ng tơ ñu ôh. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Tơlơi ƀơ dơ yua ñu hơdip ƀu hiam, tơdah ñu hơdip hiam. Mơ̆ng hlâo dơ̆ng ñu hơdip ta ră anai ană hiam ta ƀu eng ôh tơ ñu. Ta kiăng hơdip hrŏm mơ̆n. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă lŏn ih ñu mă. Tơlŏ pơtâo ih ñu, sơkông đuaĭ. Čuah ih ñu tuah mă, ñu sĭ. Kyâo pơtâo lŏn lañ sĭ abih bang, wơ̆t lŏn hma, wơ̆t lŏn sang. Met wa, lŏn ană Adam, ană wơ̆t ană Adam, ană Adria ñu mă abih yơh. Yua anŭn či ƀai ta kiăng ih hmâo tơlơi hơdip, hmâo kơ tơlơi phiăn đĭ biă kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng ta ñu Đêga ta. Ƀuh ih pơngă yơh. Anŭn ih pơngă lĕ hiư̆m pă ñu mă ih, ñu čăm piêng ih, ñu lĕ ih sa čô mơnuih sat. Laih dơ̆ng lu mơta kơ ñu hiăp đăp, áp đặt kơ tơlơi pô anai ƀôdah pô adih. Yua anŭn ta ƀuh lu ayŏng adơi ta dŏ čruk lan. Kơnung djuai ta dŏ rŭng răng. Ană mơ̆n plơi pla ta dŏ huĭ kơyăt kơ tơlơi anai. Yua kơ tơdah yua ñu tơkrăn ôh kơ bruă Yuan, Yuan ñu nao mưu kế. Tơlam tăm yơh ñu ngă, ih kơƀah ƀañ ñu brơi kơ ƀañ, ƀing hra hra ñu brơi hra. Yua kơ tơlơi tăm brơi blan tăm tih ñu djru hra ƀu djru ƀañ ih lĕ. Tơ ih hmâo tơlơi rŭng anai ñu djru lĕ. Yuan ih ƀuh laih mơneč tơ ñu. Ră anai ñu ƀuh ñu trŭn pơ nao pơ sang ih. Ñu trŭn nao sang ih hăng anai ñu pơdjai ia kăn mam ñu, ñu djai kăn krô ñu. Laih dơ̆ng hasar kẹo ñu, ñu pia nao. Kẹo lĕ ñu brơi phung hơđeh kơ. Kơ hŏk kơ pơthâo phô mă ƀơ̆ng. Bơ kơ hiư̆m pă kăn krô ñu brơi ƀing tha. Tha thŭn ơi yă kơ anŭn ñu brơi. Bơ ƀing dŏ mơdrah hiư̆m pă. Ñu brơi sum ao čut ñu plư. Đa buai, đa ñŭ, đa sum ao čut, đa mông yơh. Đa krơh yơh, đa phơ̆n tui hloi phŏng ñu pĕč ñu brơi yơh. Anŭn ih ƀuh ih lu Yuan klă anăm tăm yơh, ñu ƀu thâo ôh ñu ngă mưu kế anŭn lĕ ñu kiăng xâm nhập ih pơlăm ñu dŏ ih ƀơ̆ng ih pĕt ih mơ̆n. Tui anŭn ƀu wa. Yuan anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yơh tơlơi ƀuh abih bang hơdră tơlơi Yuan. Anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ lĕ, ƀuh ta dŏ hăng Yuan ta khŏm tui Yuan yơh. Anŭn yơh ih khŏm tui Yuan, mơ̆ng ih tui Yuan lĕ ih ƀu thâo hmâo tơlơi bơngač dơ̆ng tah. Anŭn lu arăng tơña kâo. Ñu lĕ ôh mơ̆ lư ih khăp mơ̆ kơ mơnuih Việt Nam. Anŭn ñu kâo lĕ mơnuih Việt Nam, ƀing phung roh Đảng Cộng sản Việt Nam kâo ƀu khăp ñu. Kâo khăp kơ lŏn čar kơ mơi pô. Mơ̆ng tơña Đêga mơi pô kâo khăp. Yua kơ lĕ kâo kiăng lĕ anŭn. Ƀing Yuan anŭn lĕ ñu ƀu hmâo khăp kơ ană ƀuôn sang ta ôh. Ñu pơdjai răm djai phrâo anai mơ̆ng ơi yă met wa khŏm dŏ ƀing rơgơi kơnuk kơna ñu pơdjai ƀing. Yua anŭn ta ƀu kiăng khăp kơ ñu ôh. Sĭt ta khăp kơ ñu. Anŭn lu mơnuih lĕ, ƀuh, ta hil kơ kơnuk kơna ñu đôč lah. Ană biă, ană plơi pla ñu hmâo hil ôh, mơ̆ ta ƀu kiăng hil ôh. Hmâo mơ̆ng ană ƀuôn sang yơh truh kơnuk kơna ñu. Ih thâo mơ̆ lăm lơ 11 blan 6. Hiư̆m pă. Kơnuk kơna hăng kiaŏ mă ayŏng adơi plơi pla ta, ƀôdah kơ ană ƀuôn sang. Kơnuk kơna biă đĭ ană ƀuôn sang ta mơ̆ djă gê. Yua weng tiat ană ayŏng adơi plơi pla đuaĭ kơdŏp ñu kiaŏ mă, kiaŏ pơnah, kiaŏ pơdjai. Ană đa mơ̆ng đang kơphê, đa mơ̆ng čroh ia, anai yơh. Lĕ anŭn ñu ngă abih bang bruă ta ƀuh đah dong pơ anăp ta laih. Ană plơi ñu pô, ană plơi ñu pô hăng ñu ñu mơsĕ đôč yơh. Ană plơi pla ñu pô ñu ngă kơtan mơ̆ng kơnuk kơna mơ̆. Brơi, ih ƀuh. Kiăng tui hăng tơlơi phiăn, ta hmâo bruă hăng kơnuk kơna, ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng ană plơi ñu ôh. Ta anŭn pơnah ƀơi xã ủy ban ñu anŭn, ƀu djơ̆ anŭn pơnah mơ̆ng mơnuih dân thường ôh. Anŭn ta thâo phân tích nghĩa, ñu iâu anŭn, tơlơi trắng nghĩa đen. Yua anŭn mĕt wa. Yua anŭn tơm arăng lĕ, tơm arăng rŏ ruai, mơi ƀu kiăng hmư̆ ôh, yua kơ mơi ƀuh laih kơ jơlan hơdră. Rŏh tah anai kơnơ̆ng Yuan ñu rŏh, ƀu hmâo ană ƀôn sang pô hlơi ôh, mơ̆ng tơña Đêga ta ôh. Ană ƀôn sang Đêga tah anai kơnơ̆ng lĕ luh tơ ñu đôč yơh, pih păng prŏ. Lŏn ta rơngai tơlơi mơak ăt ană ƀôn sang ta mơ̆ ta dŏ tŭ jum. Ta hmâo dŏ hăng Yuan ôh, brơi ih ƀuh anŭn. Anŭn mơ̆ng anai Jrai News Free, ih ƀuh laih ñu phát động công chúng, ƀơi anih Dak Lak, hmâo tơlơi video mơi brơi ih sem lăng. Pih păng prŏ ih kiăng ñu pơgŏ ană ƀôn sang ta ƀu dưi ngă kơ Đêga, lĕ kăn hmư̆ kơ sŏ pơ čar ngă lĕ mơ̆ ñu lĕ. Laih dơ̆ng ñu soh yơh mơ̆ng anai pơ anăp ƀơi ƀuăn, ƀuh yơh, ayŏng adơi ta lĕ anŭn. Anŭn dŏ ƀơi plă tơngan ñu hiăp tơ anŭn, sa tơlơi yôm kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip mơ̆n. Anŭn mơ̆ng anai mơi hmâo tơlơi hing dơ̆ng, mơi kơm thâo kơ ană ƀôn sang sem lăng pih păng wơ̆t tơlơi hiăp mơi, wơ̆t hăng ñu brơi kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Đêga ta pơhiăp anai. Brơi ih pơñen kơ lĕ, ƀơi kăl ƀơi jĭ. Bơni ih ƀôn sang khăp ih.